O le masauli ma te fola la upu le tu la faso. Ta ma te le fai o se ngā ruenga pe tautala i se upu e tasi pe lua lo mātou tua. E momo lava o na ma whaalata atu ia i le lau mofoa o le alofa tu noa i le tu la le aso lo mātou tua i lau fiso soana. Awao i mā o tangata ma te le ilo se mea lo mātou tua. Le ala lea e mua ai o na matatalo mawala o atu i lau fio i lau fiso soana. Ta mau matatalo i lau nganga pa ia fio maia. Whapena o na whetalai le afiafi nei e mori o lau upu. Le upu o lo malo o lo mātou atua. Ia ai o finangalo maloto. Ngai maise o lau e kālesia o le au kewisiano ma le au whātua tua uma. Ile nei e fiafi lo mātou atua. Ta maa ia whetalai lava oi. Tau lava ina ia whaangā mai o mangutu. Ma o ma leo. Ma whaangai o fo i o ma lau whaiva lo mātou atua. Ia e whetalai pēr oi a nganga pa ia. Ia ali lava oi i mea uma. Aina atia o le tangata lo mātou atua. Ua mātatalo ta mai lau whaunga. Ia lilingi mai lau whaunga i lunga o i ma ua au mea whai ngā luenga. Le whaunga lea e nā tia ai ma ua o tangata angisala. Ai ali pēr o lau fio lo mātou atua. Ia amataina e lau fio le nei mataupu ma le nei whasoa lo mātou atua. Whaiwina e lau fio. Amaea ia fo ia tu lava le viinga ma mea uma i lau fio te maa. Ia ina se loto. Manu malo ina se nganga moro malo. Ai sili o na wha malo si ai lau e kālesia ma le tino keriso o le au whai ngā ruenga ai maise o au na lo mātou atua. Oe o lo tutu i matangi olo. Whapena o na lātou ui o ina pēr. Le upu o lo malo lo mātou atua. Ina ia lavea ina. Nai o mātou tangata ma si o mātou atunu pele o Samoa. E le ngata o tutonu o le nei atunu o lo mātou nonofo mau ai. Ai whapea o tulu inga umo le nei la lolangi lo mātou atua. O lo whapena o na au mau ai o mātou tangata. Ta ma te tani tonu e le pupu o au. Ia o atu iai le nei savali. Ma le nei whiau le nei fiafi. Ina ia sau ni ai i mātou uma. I aso wa mātou iei nei. Mātou te tani tonu wa mātou iai. I le whātau si unga o aso e ngata ai lo mātou atua. O e le taimi e whaia ea o mātou unu le langi. Awa ua lata o na whaola ina i mātou. Ta maanga le lei mai lau o fio i le nei e fiafi. I le fola ina o lau upu lo mātou atua. Ia whetalai lava oe le nei e fiafi. E mori o lau whiau lo mātou atua. A ia nāti a pēa i mā ua o au na. A mataina e lau fio, whaiwina e lau fio. Le nei wha moe, le nei fiafi lo mātou atua. Ina ia te le mamau alunga ai pēa. Le vi inga o lau fio. I lo ngō Jesu ua mātatalo mawala au atua nei. Amene, mamene. Amen. Ea. I fia lau hoi e whataro whatu i lau whasausaunga sa mo nei i tu lau le aso. Ia o le toeos whamitalanga i o paia mausa sa moa. E ale manatu ma le teritonunga i le toeese poto ma se vame. Na te mawhaia o na toe o wina o paia mausa na mai le amatanga. Mai le vavau. Ia se i o atu i le whavavau. Mai le paia o le tua. Ia whapena o na awanga lima ai. Ia sa ma tala ma se ma whasoa. Ia i le nei tu lao le aso. Whapitoa se whatalofa le whainga runga pa ia le tua. Ia mau latu whale tua. Ia o lo whapena o na
tala whauto, ia I tutonu Aotearoa nei, ia whapea tulu inga o nei rangi. E mese, si o tātou atu nupele o Samoa, ia malo le onsai, malo le whatoatoa I ngā luenga le tua, whamanuia te le atu le tua, ia te utou le au whai ngā luenga. Ia mau o tau whatua, ia whapea le ekalesia keriso, ia I le nei whiafi, fia whataloha atu fo I paanga mau le Global Kingdom TV channel, ia o whapena o na muli ta ia pea, ia nei poro kalame, whaleanganga I le aso ma le aso I le taimi ma le taimi. Ia awa lava, se tau mawhatanga whaleanganga, ia e tāpena I nai pea. Ia alo tau soifua, ia maso mātou fo iola, ia malo le soifua manuia, ia malo le langi maa. Ia ina nei tu la verso tu ina tu le avanoa nei pasta mai ia fai tu fo ia sana fatalofa ia pa ia o le fai ngaruanga ia mai se wo ma paanga ia ale nei ala leo malenga fa lo pasta ia fasta I mo le no no sunga I le toina sunga le tinu fasta I fo I mo le whatulimba ma le whatalofa fo'i le pa ia o su tātou wainga le fiafi. Ia o le anganga lawa na tasi, e le mwhai o na toinga I lalo la o tau ngā luenga o lo whapena o na o tau lango mai fo'i ma o tau talo ia I le au whai ngā luenga, ia e le ngata fo'i nei tautua ma le nei o aunanga. Ia o le tino ke riso, whaftai tele I la o tau titi fai tama, whawhatailo o tau alo lofa I le tua na whina ngalo. Ia o mwhai ei on tātou ngalo e whatasi, ia walawa le whina ngalo le tua. Ne mwhai o na whatala le ina, ia waenga e whao le neila lo langi o lo tātou iai. Ia I le upo le malo le tua, mo le atfoi wha malo I au auna le tua I so se whatai fia. Ia I so se tūlangi o le nei laro langi o lo tātou nofo ma autou aumawai. Ia o le anganga na mo le atu le whaftai tele, ia te lo taimi tau te le mafuta mai lungo le tātou Facebook Live. Ia o lo tau anga ia nei lungo le tātou YouTube, ia ma se foi le tātou website. Ia ai whaftai tele. Tele le mwhai o na whangaloina o lo tau anga le lei. Ma se foi o talo talonga uma wale au pa ia ma le au whatutua. Ia le tua. Sili le au whai ngā luenga. Ia o le anganga na le fiafi ia ma lo le ngā lulue ma lo fo le tau pati ma le neiva yaso. Aleluia. Ia fo tatou anga atu I le whai ungo fuafuanga o ngā luenga o tiute ma whaiwa. Ia o lo whenga iai tono a inga ma so o se waenga lawa. Ia le tua, tai lau tau talo, ia le foiwa aso wharaile nei Aotearoa nei, ia o le astofi nisi o I tūlangi, ia whaftai lau tau lango sua, whaftai lau tau talo, ia o lo o momua I pea le alofa o le tua, loto le o whatua tua, tātou te ngā lulu e pea I le ao ma le pō ma le ao, tātou te luluina, le tala le lei o le malo le tua, ia ina ia o le sala mo I tangata o malawa. Ma ia o tātou sauwhangai le manuia e whaavau. Aleluia. Uma o na tāpena ina I le tua mo tātou. Uma ia o se talana nea fiafi, whaaftai tele lava. Ia, malo le sanoa pasta, o nei tu la reafi, ia aiene manatu. Ia o le atanga I sa olo le tā whasoa nei tu la reafi, ia. Ia Samoa na e sila nei le tusi na I lungo le screen o le Faaaliga e lua. A mata fai tau foi po e valu, ia e whangata mai le foi po e suru ma le tasi. Ia na le wha foi po ia o le a maafia fai tau atua. Ia o na ma whaasoa atua I lo lea. O le vaenga le ua ma a mata o na ma talatala noa atua I. O leo a mata ona ma talatala noa atu le tusi leo Faaaliga. I e ka le si e fitu ia e le na tusi mai e Ioane le tusi mai le motu o Patamo. Le na mai e le tua le vision ia Ioane.
Ia la le tusi le o Faaaliga. Ia o le tusi la lea. O lo tautala mai ekalesia fitu I Asia. Mai e mate upua e maua I le maua fasoa ma le maua foi tufa atu awale ekalesia ma le tino kewiso. O le feau muli lea mo le ekalesia. Pei e fōringa mai. O le sa ave ia ina I le ekalesia lea. Leo wale ai ni ekalesia o ekalesia I e fitu. Ia a o le tatu te ola te tonu o le mea ta o le ekalesia kewiso. O lona winga la, o se feau a loa o na iei. I le laurangi nei, a fua mai la leo ngā tupulanga lea. Lea na tusi e Ioane, ia le tusi lea o Faaaliga. Au iei le motu o pātamu. Lea la e whaamatala mai ekalesia I e fitu. O le mangai o le kusi lea hoi lea I le mata ma le whaitau ia ma o le tele o ni a o onga le I tonu mo le ekalesia I le taimine I tatu te iai. Ma fua sea, ona o le pe e momoli mai tustusinga le apostolo ia mea po o ni whawhita o ni mea o le o sila fia Iesu o le tupu I tonu o lana ekalesia. O le fina ngalo o la o le tātou ali I o Iesu Keriso. Ina ia toe whaale leia ia mea ia e tupu I tonu ekalesia ia e fitu. Ai le I o mai ia le ngata anga po le unga o mea unga. Tātou te ilo le upu ngai kele ngā mensen mai ai ekalesia ia e fitu. O le upu lea o le manu malo. Le manu malo e waku e le al mea lea. Le manu malo I ekalesia uma I e fitu. Le alaua uma le ekalesia mo le na mawhasoa atu e nafi. O le ekalesia I Efeso, nai whaai ua I upu wapena. O le manu malo. E ai o ia I le la au o le ola I tu tonu o le whaatoanga ale atua. O inae end up iai le tangata manu malo. E ai le la au o le ola. I fea I tu tonu o le paroteiso o le atua. Au le ala o le atato whaasolo mai lalo. I le isi ekalesia le se o tatou wawai. Po le hale mea le fina ngalo I a Iesu. Po le hale mea o lea I loa I Iesu. O le se mea o le tupu I tonu o le ekalesia lea. E au ngala mo tatou uma. A whai o lena e whaafonga nafi. Ua le aise mea o se urua I alofa I le ekalesia I Efeso. Ka ko a mai ala I taimi nei mo kako. Awangi I whapea laua uma o le la tatou focus I le mele kupu le ekalesia longa lua le le ai. Tatou te amai ma mea e sila fia e le Iesu I to tonu o ekalesia I e fitu. Inga ia koea. Inga ia koe foi le form up le ekalesia. Amen. Ono ekalesia e se mea sai ai. Ai vava ai e ese le mea na tupu I le ekalesia e Efeso le na mawhasoa to e nafi. E se foi la mea le tupu le ekalesia le longa lua. Se I kaua le ekalesia muni. Le ekalesia le fitu e ekalesia. Ona tātou a mai a whaakasi leo mea I e fiku. O po ngā luenga ma mea ia le ua whamatala mai e le sila fia Iesu I tu tonu o le lotu. Ka koa mai ma mea I e fiku sa kaimi muri. Inga ia ato ai le ekalesia ke wisa. Nea ngai kasi a le ekalesia I le kaimi a fio mai Iesu si kia lor mea ka o le ekalesia kasi a. E kasi pe le ekalesia le whamai e Efeso. O le ekalesia mata ngofie. E le aiso ngā ila, e le aiso ngā ngumi. Mea ngaka o le ekalesia ke wiso. O ekalesia ia. Le whamatala mai po le tusi mai le apostolo Ioane. O ekalesia sai I le mele ka o mai na Isha. I fea.
le larolangi ngi. Amen. Sai larolangi. Ale tembe e sei sulanga e kalesia. Ele ame hoile le e kalesia me Samoa, Amerika, Kukuila, Australia le. E ku fakasi uma. O si kia rola I o le kalesia te wis. A whainga e whamaongi I le kalesia ngai ke ngalue e ke alu si kia. A whai ke Salamo wa upu I le whamamafa mai I kongo e kalesia umai e whiku. Salamo. A le Salamo ke wawe aluaku. A o le manu malo ia o ke waku ia lea malea. Whai whape fo la le kalesia lea. O le kalesia no ngalua lea. Le ka umai le ala o le mafia o le fiafi nei. Amen. Ia o le ama whaitaua tuala fo ipu I valus frutas. Ia ona mata mali e to e foi le o le mafa so le fiafi. Ia abas. Amen. Ia ia le tua. Ia tapatau ia bas. Tate whaitau LAOAI. Ia. Foi po valu. Ia e tusi foi le angelu ale e kalesia o 𝚟𝚒𝚅𝚢. O mea nei o whai mai ai le mua ma le muli. O le naoti a ua ola mai. Ua o wiloa unga luenga, malo popo ngā, malo mativa, a ua e tamau a inga, ma le upu whai, a e wa whai mai o iutaia I lātou, a e lea I lava, a o le sunako satani I lātou. Aua lava e te whewhe I mea o le a e ti ngā ai. Whauta, o le atu ina atu ni o tō e ti apolo I le whale pui, ina ia tofo ina ai o tō e pōanga fulfoi e pua ngāti ai o tō. Ia e whamaoni se ia o I le oti, ona o avatu ai lea ia te oe o le pale o le ola. O le wa iai talinga I nā whaalongo mai ia o ia I le mea ua whetalai mai ai le anganga I e kalesia. O le manu malo e le a whaina lava o ia I le oti whaalua. Praise the Lord. Amen. O le manu malo e le a whaina lava ia I le oti whaalua. Hallelujah. Samoa, te leo keusano, te leo e kalesia, la tau te leo a o ina le me lea tau o le oti whaalua. Te leo keusano, e kasi ane uki e loa. Le oti leo le ave ese le tua o le nganga, a e kangu I lalo e longa a inga le. Leo e whaafonga I le afiafi nei. E iai le mea ka o le oki whanua. Amen. O lea I toa I ngā oti. O mai e oti whanua. E oki kingo. Ko e oki foi male nganga. Hallelujah. O whea oki e le nganga. E oki le pafi. O ina e whawa vau le mea ka o le oki whanua. Le tele no ta ua e whata oto pe na ma whasoa atu I tele o whata oto. I la tau ia na turia I whafo. Whai mai nā watu ia oto I whafo. I le mea o iere tau whai tangi a ue ma le lili vau nifo. I nā tau atu ia I le mea o iere le lepa e mū I le afi e whawa vau. E whawa vau le mea lea tau o le oti whalua. Ai lua oti o le tangata. O le oti le tino, te o e oti ma le anganga. Ai whawa e le uma. Leo e whalongo I le whiawhini. O le e kalesia longa lua lea. Lea peo na ma whai atu ai. Ua uma e whiaso le nga makasoa koe angafi. A o le tasila leo e kalesia le tutonu I
ile o ngā pole ai tele le a maina Asia o tele o ekalesia I e fitu e te mau e tonu o Turkey ile kaimingi le ekalesia ia e feso se murana ekalesia I e fitu Hallelujah. ke mau ai nga I kongo le kungu le ua e ka ua muselemi ele ai ma se fa kerisiano I tonu ia tunu e pou lea e tangata muselemi tangata vo I e la tau te le taritonu ia Iesu Kerisa fa mai ele se alo o le tua Amen. mo fa le malanga Paulo na o mai I le mele ta o teipe ma lusa ma le aile o Efeso ai fa mai le nga pa ia awongi ka ukana se o ko ile tala le ai I asia a ko ki kilo le mele o termine I le mele ka o te ki le sa I e karesia I e fiku o le manguia I kaiminga o apostol I le taimi Roma e manu o termine I o le se Roma o laua pulea e tangata Musalemi le ngei fo ia ngā tupulanga o tatu I ai wa aila I le karesia le o le mea e maali ma nai e fo le pa ka ko va ai foi mai o le mua ma le muli o ai le tau tala e le fasifai tau le o le mua ma le muli o Yesu o mai o le alifa ma le o meka o o le mua ma le muli o o le amatanga ma le ngataanga Hallelujah. Wharupenga ngā e awe tato li I whaolo Iesu Kerisa. Le o tusi mai e le apostolo, maka mai upu ia mua. O le mua ma le muli o lona winga o Iesu. O Iesu e ongan whiau lea. O Iesu e ongan whiau lea. Le ala mai e kāresia fitu le I le mere ka o mai na isa. Hallelujah. Lea laua umana ma whasoa tua nafi. Lea lau ma se e mai lola I lalo I le. I le kāresia lea longa lua. Le waingo ia semurana. Ai, waile le whai pui, whai mai, ua o I loa au ngaluenga. Oile ia I loa ngaluenga le kāresia le I semurana. O Yesu. Oi, o le mua ma le muli o ia nga le nga ke loanga luenga le karesia le semuran o le ala le ua fai loa ai fo le nganga ia Ioane I le motu le o patamo o le ala nga kuskusia ma me ele foi upu le ai mangai ai ele nga le kasi se me fa mai ua o loa au ngā luenga malo puapunga. Ele ngata o ngā luenga, ale sila Iesu le kālesia, o le kālesia puapunga. O le siva e ngā le le lau mai whamai o le kālesia makiwa. E makiwa le kālesia, kere me puapunga kia koe makiwa. O le maangai o le upu le afifi mai I tonu o le kusi. O le upu le whapea. O sila fia Iesu. E le sila fia Iesu le kāresia le. Whamai. O le tamau a inga. E le tamau a inga le afifi mai I tonu o le whaswai kau le. O le ke le I o mei whale kongo le pupua ngā I le kāresia. Seu tamwhai tau atu Foi mai. Ua e tamau a inga. O tamau a inga la lea. Le pe o se mystery. I ko kongo le kāresia. E le o mangingo mai po le tamau a inga lea. Ai se uma ona ma koe foi mai le. Se I lau atu la ia le tūlanga ia pōpō ngā. Foi mai. Foi mai. Ma le upu fai. O le kāresia le I se murana. Sa fai e ka maka.
Sa whai upu i e tangata. I le kalesia, i le ngaka, i le pōpō ngā tia, i le ngata i le mativa, ia ai koe whai e kufo i maganga. O le si vaenga le whai mai e. O tangata la i, whamai, ai ua whai mai o iutaia i lātou whamai o ai whai mai o iutaia i lātou ai le ai whamai o iutaia whamai o lāko o iutaia tangata i tonu o semurana tangata i e whai ma whapōpō ngā tia i le kāresia le i semurana whamai le mangako o kangaka i whamai o lāko o iukaia ai le o ni iutaia o le mea le tupu i le ngaka o ngā whai whapolonga ma whatingaina i e tangata o le kāresia le. A le ua mai whai i le kāresia o mako i ukaia. Ai le iloa, e le unga hanga i ukaia. Pe o le winga ngā o a whoi lea o pōpō ngā ma maftianga le amo le kāresia le. E kāresia le i semurana. Ia whai mai a o su nako o Sātani i lātou. O le sunako, e le iai le kāresia le. Amen. Ngā o sunako o whare kakalo i o tangata i utaia. Mana tu o le tala inga mai a Paulo i inu ese. Ngā sau alu i sunako. E le i sau i a le tala inga pape a maungkanga ka hoi le e talia i Jesu nga whaelong i wharesā mang me pape nga. Le ai. Ta le tā lai mai a o le tala lei e le maniu ma le toi tu o Jesu. E le i whai e paulongi i wharesā mang i sunako. O le mele e atangia mai i. O le awari i e whamai o iukaia lako. E kala pepelo e le o iukaia. O le whamai le kala ale kuskala. Whamai a o sunako Sātani i lako. O longa winga. O sunako o le awari ia. O lai pole e sākangi sunako o le awari. O longa winga ese ale mea le o i kokongo o sunako ngi. O le awari ia. A le kene mea e le whamai o sunako sākangi. Ai koe whamai o lako o iutaia. Ai le noe kala pera. A le loku ia e le se sunako. Le lope o lai whai lalo la au ma i kokongo ngianga po whemea le whai ma poko e le kāresia le i semurana. Le anga e le uka ua mai whapea sa i se wharesā i semurana. E o ia e wheso. O le loku ia o le mea whea le mea o aku e combine ai ma whaakasikasi e po rungo le maunga po lalo la se la au po whea o i ngā ave e a whoi le e la unga i le upu ma le whea au o le talo e lei a Jesu e le ingi wharesā e le ingi sunako o le awari ia o le kāresia le o le winga o le kāresia le a semurana o le ekalesia hui le longa winga o le persecuted church o le ekalesia nga sawa inga ekalesia le semon le anga manga i o upu le whakakau le waria oe vai le mele le o fai le o upu foi le whamalosi e le ekalesia aware give up ngofi ia ui pe kokongo whainka ma whika ia o lesi me maali e foi lele ia le i le kāresia le le ngata la o mea ia o le whai mai o whonga leo le la ame kaka ia le kāresia o persecuted church o mea le la ame sākangi whia la ame whalpui o rongo winga la whaswhaitau ia, o le whamalosi mai a semurana. Ia ku mau. Ku mau se ia o le oki. Whawhekako. Ngā ngawa ai a kuare me oki solaro. A le mā ngai o le kāresia le ua
ma losi mai le kusi lea. I le karesia lea. Whamaya, o loro ko o ngosai. Le ko makiwa ma le ama. A le lai oso mai marfaswai kaule whamai. Ia a oko e ko ke kamau ai. Si kako wafa aina, po le ale mystery lea. Po le ale kamau ai nga le o mangingo lingo fai kau mai kongi. O le tamau ai nga lea. E whamaro sia la le loku ia kou mau pea. Ui be ko kongo puponga. Ui be ko kongo whainka. O pe le whapui pui. Kou mau ai wa oki e pea. A o kua aku o puponga pe mwha. Mele whio pa ia le tua. I le kusi o ngā luanu. O lo iei lea. O lo iei le manguia. O longa winga. O se haka mō kākou. Kerisiano maritino keriso mole au whakua ni e whiawhi. A kako le ui ko kongo puponga, kau ke lewa ai ni makuia. Nanga kele ka o mai afe ko ai ma puponga mwhainka o ese ro. O roi kua. Aisia, e le fia ui ko kongo puponga ia. Ai ngalo i le au kerisiano mole au whakua. O le test ni mea ngā mo e. Pe ke fia wa ai le manguia lai kua ko puponga. O lai fa piko mai le kua I lumar puponga. Pe ke fia ui ai pere ai. A e ui ai o ngai vai le manguia lai kua. Ai a fai ke la ku pa ko fiki mai. O longa winga. Ka ke le vai manguia. A le manguia e fa wa. O ma ka penga le tua le manguia ngai fa wa. Ai a fai ka ke oku I fa fika uri e nga pā ka ku koe foi mai. Ka ro fai a kako. Ka ke le mau al manguia e whakua. Pei la o le mele le wa mai ele kusi le karesia le. Si ka u fai ka ungai mau ia. Si ka ku aipo le ale. Le manguia le. Hallelujah. Le pi le afisi mai. Le walau mai le sawa inga. Ma le fai. Ma le awari e wha mai o iu. O la ko iu taia le leongi iu kaia. Le koe wha mai o le su nako le awari I o su nako sakan. Le fo koe ka penga le awari e ave le whalpui pui. O le winga kongu anga o le karesia le semurana. O le karesia sawa ina. Po le persecuted church. La se fe au o afifi mai mo ka kongo le karesia nea kau ke ngā lue. E sawa inga I kako. E sawa inga I kako. A kako le ui I ko kongo poponga kau ke le o le manguia o maka penga le kuko I kua. O vai a Israel ngō mai. E o mari ke le I o kamaroa le kua. A makua I fefefe ia. Ai ngalo ia la ko o kua ko koriaka la ile manguia. Ale ia le mu folfola. Anga le pa ua la lo koriaka. Ele o ko le manguia la ko. Ai anga o mai I pa koriaka ko fo. O ale ko fi fo le mu le me mai. Ko fi fo ia ko piku. Pe fa pe nga se ato le I mele. Ia mo ka ko o le o kelsia no male o fa to le fiaf. Basta ia. Le mawhai patau ngai whai ka ua mai le mau lea. O le ia kupo e lua mata whai po e lima whami more pa. Hallelujah. O uso pe le whalongolongo mai ia. E le ua filifilia ea e le atua. O e matitiwa le nei lalolangi. O tamau a inga I le whatotua. Ua tō fia fo'i la tau I le mālo wa ia fola ina mai e alolofa ia te ia. Ia, o le upu ngai le upu ngai ngā whapea o le tamau a inga. O le upu kongua ngā rei whamea. A wā ua e tamau a inga. Tamau a inga I lea. Tamau a inga I le whatuatua. O le mystery lea. Le kokongu I. Lea ngā le whamei wā. O e tamau a inga. O le ke popo ngā kia. O le ulangia oe.
o lea pepelo kanga kaya oi ma le o li le I ale o so mais ka mai fai kau ale pa mai a oi o e te mau a inga o lea te mau a inga lea lai ka umai I e a kopo o lea te mau a inga le ko kongo o se murana te mau a inga le whatutua tau te loa sa mo mare ka le sia ke riso i le whiawhingi a le aiso ka ko whakua kua e le mawhai o ngā kako sao I kua aku whawhika uri ora kako whakua kua e mawhai o ngā kako ui e kongo pupua ngā ina ia kako maua le mangu ia le ka oko mai kua a ore ka le sia sawa inga ma mei e whai e tangata a le a fifi ma eskama I upu le o oe e ke kamau a inga pau a le o le upu le luma I le le tusi le o Faaaliga pau a le o oe te mau a inga e ki kilo kupenga e bracket mai o le fisiri o le te mau a inga le e le whamakala mai I le ala o e whaalongo I o le te mau a inga I se murana o le whatuatua o le whatuatua o se murana ngā o e whaipuipui o le whatuatua o se murana ngā ko mau I se ia o I le oki ke loa ke wisiano ma le tino ke wiso ma le au whatuatua I le whiawhingi e le ko mau se ia o I le oki e le whaola inga oi whapenga fwoi ua o le le ki a koa o le tatou savalinga nge kau ke savawali e whareanga I a kako kumau. E le kai anga o le mea ka o le whaola ina o I tatou. O le wa kako karia Iesu o le kau ke savawali whareanga. O le mea koa ma le whinangalo ato o le tatou o li o Iesu ke wiso inga I a kako o le kingi. Ale alfi ngalo le tua avala au mai alu whakari o kunga mau whakari ngā. Wala forfi ngalo le tua ia o kualo soifua malo wola I siki ama. Just enjoy life. Ku mau se ia o ile I unga. Leanga e kele ke usiano e talia lo Iesu. Ele ku mau. E whaiwhai awa akua koe ofo I kua. Fai waku ko ese foi la comela ko foi ma fo mai lai se o ngale ele o yaila mele ka o tamau ainga le pe a fifi mai I kusi ala poskoro pau o Ioane lenga mai de carecia le o simuran o ko ke kamau ainga pe o la fa la fi mer kamau ainga le al kamau ainga le o fa tu wala ma fai o ngā ui fai ngā ma pūpua ngā ma upu fai mai o ngā rea o ngā whakua kua ai anga rea I se whakua kua ua lewa ngā kivu apukanga kore karesia le I se murana lea wai tau atu pēre si vai anga rea o le whai upu la e se furu o lea I le whamarosi mai le karesia wha mai aua te whewhe I mea e te ti ngā ai. Vai, o le whamalosi, te o ma whai aku. O le karesia le, o le karesia sawa ina. Ma le winga ngā o longa ingo, o le persecuted church. O le winga ngā o le ingoa le a semurana. O le karesia foi le o popo ngatia. Ka lea na ua mai a lapta inga. Whai mai. Aua e te whewhe I mea e te ti ngā ai. Vai. Aua ke whewhe. Ranga reu sa ungi le wari e whaiwhai resi na ko mu. Whai mai. O le atu ina hatu nisi o tou e le ti a polo I le whare pui. Vai. Ai ke le ialu la I le whare pui. Leo ua. O leo whamanosia mai oi. Lewa la pakeia mai oi wo won mai oi ai kele ialu I wharepui ka penga masaungi a oi ke fefi lewa ka usao mai
Le aku ngā ku ngisi o ko ele o le kalesia uma o ngisi. Nia, e whapenga, e wawai e kuro ia iska ko le kalesia o wharpui isi ka apero. Wa aku o koso ko le ko inga. Koso ko le ko inga. E wawai a tangata whiwhiwhi ro ka apero le ero se e kalesia. Le ua rapaka ia mai ia semurana. Ia ole aku inga aku fo e ki apolo ngisi o ko i wharpui. Ole si vaenga le mai ei. Ole si vaenga maa ia le ole i whamai. E tofo ina ai o tau. E se ana me walainga pe foringa mai whape, ape ka luku, po ka semurana wharpui e sākang. Ape kofo Kofo i ngā rea, le whakua le whamai e ka maua inga. O le ua testa i le whakua i. O le whakua, o le whai mai, o lea, o le ka maua inga ngā o semura. A le la ave le wharpui, a le whamai i a le kusi. Ave kofo inga ai o kou inga. Le ane me le kofo inga ai o kou i o le wharpui semurana. Kofo e le kou whakua. Mai e mau ki ngomo ka kuiloa, o le melea, o le ta mau a inga haili ke kalesia ke wisa. E o mai lawa ngi un po, o lea, o le whatuatua. O whera le mea e koso ngai i oe, foi le sākangi, ma kofo ai oe ngā, o ngai kofo e lo whakukua. Kofo e lo whakukua e ngā, po whape i mai lo whakukua. Pe ke whakua i lea kua. I e polo whiwhi whoila i a saka. O le siwa e ngā le whamai e. Le tau mai male a whai o le umi e. O le a ngofo kaka wharpui. Whamai e. E poanga furu foi. E poa ngā tia ai o tau. Poa ngā hakia i wharpui. Whamai lola ia o whaiwhaitawi whoila. A whamai. Ia e whamaoni se ia o i le oti o na o avatu ai lea o le pale o le ola. Whamaoni o na o avatu ai lea i a ki oi. Whamaoni se ia o i le oti. Māngai e i o whasiwhai kaulea. Māngai e i o lapita inga lea. Pasta, e whaenga whaika o marimātai e lufu whawhai po su tolu whamurumuri. O le mea le e māngai e i. Tu mau se i o i le oti. O na o avatu ai lea o le pale o le ola. Pale o le ola. O le ale mea lea. E le o se blessing. E le o se whamanuianga le mea lea. O le ale mea lea ka o le pale o le ola. O le reward. O le kaui. O wheme ke mau e le mea lea. Wheme ke mau ere pale. Ko vai i se whoringa o se pale, foi le mai le rangi, le rangi ne o roto soi ko moka ko ola. Dei ma se se o ka ko vai se me vape. O whera me receive vai o ele ku mau se ia o le oki me le. O le malo le tu. O ingai ke receiving a ele me le, o le me le, o le reward. O lo kaui. O le kaui e kere mau e lalongi le kaui. Whakoa e mau le langi le mea kau le reward. Lea na. O le pale o le ola o le reward. E leo se blessing. O le forwilling ngai ke wherua i lalongi. That's a blessing. O le whale moku ngai ke ngofo i lalongi. O le mea ngaka o le whamania. Mea manga e maka ngō whie kongo lo maoka marou lawa. Marou a inga marou sio manga. O whaamanuianga. O mea ngā kau ke maua i lalo ngei, le kingo ngei. O le mea le wha mai i o te avatu fo i a te oe le pale o le ola. E le au mai, kau ke le maua i lalo ngei. O a kako mau e whea. O a kako mau pe a kako fo i mele kau le oki. O kua ko le oki.
ko aka ko mau ai le reward ka o kele mau o ke miki a o ko so fo ma ola fo le kingo ngi o le ka ko mo le ka le sia ke wis ka ko ku mau la se ia ku mau se ia o le o ki pasta we mau le mau nga fa mo le o le tu mau se ia o le ngata anga e whaau la ina lea ai vai nei a o le tu mau se ia o ile a ngata anga a o le tu mau se ia o ile ngata anga the end o mea uma e faa ola ina rea a o le fai mai I faswai kau rea fai mai a o e faa maoni se ia o ile oki ona o a watu lea o le pale o le ola ia ke oi o ai tangata ia o tangata semurana o tangata o le kalesia I semurana pe a fai e ku mau se ia o ile oki le kai o ka ko mau le reward le po le pale o le ola le pe a ka ko le tu mau se ia o ile oki se ia o ile ngata anga nera kere ka e faulainga ko fo I kua feoki o le aso si le fia e mau o le tangata le pare lea ke le karia e ngapsi ai a fai o a o faulainga e au koe alu kua o koe fo I kuinga ngau o le kingo ai ke o wala au mai le kua ia ke au I le oki o longa winga o le kala mo I ma le upu mongi le fiafingi e le maua e maa lor me le ai sea le anga o ke le ku mau se ia o le unga se ia wala au mai lo makai a ke au a laifa a pea mo fai o longa finga ngaro lau ke ku mau wa I le le o nga o walu lau ke ui le oki maro mau ki ngoa o ke mau al pale lea pale o le ola e le o lalo ngei kau ke mau e se mea kau se reward o le kako reward le fa mai le fio pa ia le atua our reward is in heaven o le langi kau ke mau ai le o lalo ngei e le o ngisila kau ke mau ai se reward e leo au se ka lia ka ke mau ai se reward e leo sa moa ka ke mau ai se reward e leo Amerika ka ke mau ai se reward o fea ka ke mau ai le mea ka o le reward ale atua ka ke mau ai le malo le tua pe a tatou tu mau se ia o I le ngata anga tu mau se ia o I le oki nunga ka ko maua le me le fa me e fa sfai tau le o ai le fai o le fai le ka le sia I semurana fa pe ngale ka ko munga le vafingi o le upu le mo le ka le sia ke riso le au fa tu ma le au ke siano ma le au pa ia ma le au pele nge fiafi o le upu le mo ka ko uma le wa ka ko fa longo e le fiafi nge leo fa ma losi mai o ka ko le ka le sia sawainga ka ko ui puponga ka ko ui I upu makala fai mai ka se wa poko a ko valea don't worry ui ai pe ko ai mai ngui puponga ma fai ka makala fai mai aya ia ku ale reward le yo ka ko loko mo ka ko mafau le pale le o le ona awa tato le tu mau e kusa mal fai kau le mare kusi le wa mai a semrana e le ai ma se si o ka ko e ai la o ai ku le ma ngai nga o le fasi fai kau le pasta
Se ko whikaunga mai ngai le a kopo mua foi upo e spuru rua pasa. Whamol mole. Ia kopo mua vestu au whamol mole a pasa. Amu ia le tangata o le ono sai le whaososonga. Wa a uma ona tofo ina e maua ia le pale o le ola. Ua fola ina mai e le lii ie alolofa atu ia te ia. Wea ai lei. Amu ia e a tofo ina. A pasta. O le ane si upo ai inga. Sawai. Amu ia le tangata o le ono sai le whaososonga. Ono sai whaososonga. Wa a uma ona tofo ina e maua ia le pale o le ola. Wow. Toki lo ke siano martino ke iso. Le kaiminge le ye le kalesia i le la lolangi. O le makua i kele o le mea ka o le whaoso inga o le kalesia ke iso. A oi le whai upuia, o le whai a semurana. O le se semurana o kako le lopo feo iai. A oi le whai iai. O le whai a kako. O where ka iai. O le ka ke le kalesia ke iso. Ele ia me se ale kalesia ke iso malarangi ngi o le ai. Me se me wala infa nga kuinga be se le kalesia ke iso. La o le kofo. O le test po ai nga ka ea e fa kua. Marka nga ka le fa kua. O le mea nga le kupu. O le fa mama le kalesia ke iso fa mai le a. Fa mamai le vai malupu. Pau ale o le meme foi fa mama ele kalesia a ke riso ile kaimi nge wa ko ye e fa mama la ile vai malupu. O le winga le o fa so le fenga le pa ia le tua mai le platform e pay for your lay o nanga. Amen. Ia inga ia kupu ro ka ko fa ko. E ala ile ka longo atu pea o le upo le tua i le aso. Awa ale ka longo inga le upo le tua. O le ale aso ka ko fa ko. E unga ka ko fa ngalo aku le tua. A o le ma ngai o ngeo nga kupulanga o ka ko yai. Le o sa ngia le tua le ngei au wala. Mo langa au whainga ruenga, manga au ngai le ku le langi. E lapaka ia i la le kalesia ke wiso. A o le kalesia le, o le kalesia saua ina. A o le whai mai, o le ongo sai i wha oso songa. A e ongo sai le makako ongo sai i wha oso songa. I le kaimingi wakako i ko kongo le kalesia ke wiso. O nga wha pale rola i o ka kou le pale o le ola le wha mai i a koko. E ke fia pale le pale lea. Ke fia pale e ke usian. Ke fia pale le o whatutua nei fiafi. O ngo sai wha oso songa. E wha oso soinga i ka kou. Ia ai le o ka kou ali i wha oso soinga i ka kou. O ai e wha oso soinga i ka kou. O ki Apollo, o sa kangi o le angelu pa o Lucifero, manga au ke mongi, o ali i mawhai pule o le wangi mangimo, o le lako ngā ruenga ngā rewhai, e le wha so inga, i ka kou o le tātou atua, e tofo i tātou e le tātou atua, e tofo le tātou whatu atua. Ai le wha o so inga i ka kou ka kori. Ai wa ai ngā ruenga ra tātou ali, e sau ngia ho i ia le awala. Langa ka ke le la wakia ni, ia wha o so songa sa kangi. Ai ka penga e le tua le awala, e la vea inga i oe ngai ki mai moa mai, ia ma ua ho. Ma ngai o le mea o le ku mau se i o le oki. Mea lenga kupu le kalesia lea. E makaukia. Amen. E makaukia. Wha maka o kako. Wha mata whate o wha kua kupu le kaimingi. O wha kua waku whaiwhiau. O mua waku whaiwhiau waku rongo wharikoa.
uma wakura ufai ngā ruenga. Wakura uma kua wa uma ki a konga awe wharpui. O le aso langona, o le aso manga. Sa mo, o leo kako mu wakuri kaimi menga. O leo a maka kako se ma lia kua ile kaimi ku lai mai e mea wapenga. Fuanga ma plan sa kangi. Amen. Haru amanga fa mai e kasi roku. Kasi di tari tonunga. Ko e pule mai le aso e ai le leio nga kako malama i mei. O mai mea fa pe ko kongo le kare sia. Le tatu te ngaru rue au kako malama la mea. Au e ke popole o oe o tangata tamau a inga. Ngai ake ore tamau a inga mai le tua o le whako kua. O le whako kua e mwhai inga e mauru ko kongo whawhika uri e le lau mai i. O le whai mai o kangaka. O le saua inga. O le upuleanga o a mea uma ia. E o mai whapea mai o la kou o ma le loa e tangata pepelo. O whāngau ai, sa kangi, mai o le lako su nako sa kangi. Ai akako. O Yesu kako ali. Ia, pasta. Tuina u. Sunga pe, ko iso whasoa, le la whasoa tuana. O ai le te le kusi le roku le ke kalesia le te whasoa i pasta. Amen. Ia, ia le tua malole whasoa ni fiafi. Te tonu le ua o yo tatou loto le upua le tua. O na stasine o i kalesia ua na latou sosofaina le manuia lea ua tatou sapi ai. Lea e sao loto ai, ma o tatou sao loto ai. Lewa e mau ai le manuia lea e te file mu ai. Aia, ele i whaingo fie ele kalesia. Sauanga o le whaapua ngati e ina o le kalesia. Te lo le tinu u le whaiupo e walu. O whaitau ma le toto ai malingi o loi matau no le tangata o mai ale whiahu le kalesia. Mai e ale le afionga le tua. O mea nei ua whai mai ei le mua. Ma le muli. E sila whai pa suma tasi am tau mua. O loo wha te tau i le a lefa. O wao le a lefa, o wao le o meka. Sau Yesu in tau pa lua whai mea. O mea nei, sau le a ngelu i le kalesia i samirana whai mai. O mea nei ua whai mai ei. O le mua ma le muli. Glory. O le naoti au a toiola mai. O le ale ata le au mai le kalesia. Semurana au ai ke whaavai. Alleluia. Wa o i loa au ngā ruenga. Wa o i loa lo mativa. A ua e tamau a inga i lo whatuatua. Amen. Sila fo i le ingoa le kalesia i semurana pe ona whailo le tamai ale tinu. O se e kalesia i totonu o Turkey taimi nei. O wawa ai le winga o le ingo le kalesia. E sauma le upu o le muro. Rono winga o se mea manongi. A tatou wawa ai whale anganga i le whaapopua ngā te ina ma le sawa ina o le kalesia. O ina sawa i le na namu o le tua o whaapopua ngā te ina le kalesia. Alleluia. O le kalesia le ngā sawa i mai to tonu o le whaapopua ngā te ina ma le sawa ina. Le na namu o le tua. Amuia i tatou uma ke ka lai file mu e ke la unga file mu o whapopua ngati e ina oe ono le tala le lei. Alleluia. Kanga e tatou wawa i whale anganga i le fionga le tua. Mai e pō anga fulu fo i e tu ina toi o tau whale pui pui.
Ai tatou olo loto le upo le tua o I nga o mai ai ni ngalu te tele I le faaaliga ina o le kalesia. E kofi e ko se fulu e me paroa nga mako I o latou faaaliga ina le kalesia. Wa tatou wa vai faltino se fulu poe ma se fulu apo uma. E fe me ale afionga le tua. E po anga fulu fo e po ngati ai o tou. Muli ane. Saulo mangadu te tele I se fulu I faaaliga ina o le kalesia. E le fa ingo fie. Nga le fe me le soina o le fe au o le angelu nga ave le kalesia. Ia fa maoni se ia o le oti. Hallelujah. Ona ua watu le ia te o le pale o le ola. Praise the Lord. Glory. Ai se a ele fa ingo fie. Amen. Ai a tatou fai tau ma le tutoa I le upo le tu. Ai fa ingo fie ona me le utama a inga I se mwana. A tatou wo e makua I ti teo mai faleanga inga o le kalesia. Ele ai longa mwhinkako kalia. Au I nga sau ai fafole na namo le tua. Faleanga inga o le kalesia. O matua I au mai e ia te I tatou. Tatou fa maoni. Tatou ono sai kere kai kako wo oile. Sawanga o le kalesia. Hallelujah. Ai o mai. Praise the Lord. Awa mai lo fatu tua le afi samo. Mai atala le angelu le kalesia. Mea ning fai mai Yesu. O iloa unga luenga. O iloa lo mativa. A ua whaatama ai ngaina oe. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ma le upu fai e o fai mai o iutaia I latou. Ai lea I lava. Le sunako o satani I latou. Hallelujah. I eleli. Mai la ia ale afionga le tua. Aua lava e te fefe I meo lea e tinga ai. Whaauta o le atu ina atu ni o tou e le ti apolo. Praise the Lord. Hallelujah. I le fale pui. Ina ia tofo ina ai o tou. E poanga fulfoi whapopo ngati e ina ai o tou. Glory. E wha maoni se I o le oti. Ona ua wato ai le ia te oe o le pale o le ola. Hallelujah. A mai o le asiasi. Glory. Hallelujah. E ino tangata ia te oe ono Yesu. Hallelujah. E fai tangata ia te oe ono Yesu. Praise the E Lord. ino sia oe lo a inga ono Yesu. Yes. Dale alanga ai le kalesia I le whaasawa ina ma whaapopo ngate. Ma tau te alo lofa ia te o Yesu. Ma ko ke le solo muli le mata le pelu. Ma tau te le solo muli le asa le afi. Ma tau te le solo muli ti ngao le oti. Aia lale ua. Pale mai le pale le ola le kalesia. O pese mai le malo le tua le kalesia. Glory. Ai muia oi. Ia I tatou uma. Hallelujah. E tatou te maua le avanoa. Maua le file mu o le sauletonga. Tatou te fola I le tala li lei. Glory. Ia sau, ta pena. Ia ngai le tainge o mai le sauanga ia te tatou. Hallelujah. E le mawhai o tatou lautia. A ia whaata mau ai ngaina I tatou I whaatu. Hallelujah. Praise the Lord. E loi, ia I nei afi. Pe ona whasoa tu foi le tamai le tinu. Tali la vai oi, e whamasino la vai oi. Po le ale ko inga sawanga le ki e ke mingi. O e mo sai e inga. Po wa e wha Po wa e fulitua ia. Hallelujah. Dangal fe aule mai. Ia e wha maoni se ia o le oti. Glory.
Aleluia. Ona ua watu le ia te oe o le pale o le ola. Anga le atu le atua le fiafi. Anga le atu le anganga pa ia o le atua e whamtala loto ia te oe. Na ia, tato wha ua wina. Le manuia, le saulotonga, wa umo na tu ulima mai e. Le au ke misiango na whaapopo ngati e ina ono o le manatu mai a te tato. Aleluia. Oi. Awani o tato solo muli ngō fie le mau ia ke riso. Ianga o e me paroa uma ia o le malo Roma na whaalenga inga le kalesia. Nga matoa i o lato to uina le kalesia le whaalenga ina ma le whaasawa ina. Ina i o lato solo muli e le mau ia ke riso. Aleluia. E on whaasoa atu le tamai a le atinu. Walu waku le whaife au. Walu waku le au whainga luenga. Walu waku ia tamaiti. Aya, e le solo muli le au keusiano ma le au whaatuatua. Glory. Aleluia. Wa vea le oti ma mea sua malie ia te ilatou. Wa vea le ti ngā ma mea sua malie ia te ilatou. Wa lale latou te iloa, le whaatali mailo latou pale le ola e whaavava. Aleluia. E le suia la latou moli mau. Amen. Mea e kua kusi kongo pa o lo iai mangfe ai e o whaifo le sikilisiango, le sikilisiango. E ua manga afole le whaavave vave. Ai sea, langa o lale, whaakali mai le pale i le ola e whaavavau. A watu le si whawhinga i luma o le eme paroa lea, ai le whaafiti lau talitonunga ia Yesu Keriso. O le aso ni e oti ei o e malautama. Mea kala whingi. O ke le solo muli le tangata na maliu moa. Aleluia. O te le solo muli le tangata na tū moa. A waku leski a kongo a whemea, o le saito ke riso. Amen. O te le solo muli le tangata na ia whaia le mea le lei moa o malo a inga. A tatou wa ai ei whemea walatou whaonga inga leo ke risiano wa whaamumua e peo niafia e whaamalama i pā o Roma. Glory. Aya. Aleluia. A lo sau e whafole na namu o le atua. Aleluia. Anga le winga leo le ngō le kalesia. Le kalesia i semrana. O le kalesia i le solomuli le mau ya keriso. E kalesia i Yesu nefia. Fio a mai o i lau savaringa. O e whaafiti lau talitonunga i a Yesu keriso. Aleluia. O e whaavai me tutupu i lau talitonunga i tangata na maliu mo oe. E li whaavai le kalesia i semrana. Oh, aleluia. Amen. O e ile e me paroa e olona ingoa trajan. Tangata leang makua ia whasaua inga ka kongu ali kusi lea. Me ua waku i kongo le ulo vai vela e le otil tangata o le tua. Aleluia. Onga avele le moto patamu. Aleluia. A inga i loa i Ioane le Faaaliga. Mai a tusia mai e tusi. Aleluia. Ia le li nefiafi. Oa mai o nefiafi. Oa mai lau mau ia Yesu Keriso. E o na whaasoa tu nefiafi. E ino sia oe ono le mau ia Keriso. E whai tangata ia te oe ono o lau talitonunga ia Yesu Keriso. E whaasaua ina oe ono le mau ia Yesu. Tatou whaamalusi. Tatou whinau pea. Nanga le whaatali me le tatou pale. Lea le pale o le ola. Amen. Ia toi nātu lau sunga le tinu ulinga fiafi. Vi ia le tua. Ea, sa moa. A whatu tu mara u kesia
tonu oi ke le se fe au mo da tu le tino te viso mare kare si a tu ile au nga tu por ha tu paua upu le pe ma ia ke le pe fa ma ku mai ia ma ua e fa ma on se ia o le inga kona i maua le o le pali o le ola lona wenga a tatou le fa ma on se ia o le oti e ala le tatou o nanga mono tatou whātua tua i a Iesu le fa mai o le na oti le o koe o a whake ka inga le a kako oki ki kau ki koe ola o mo Iesu Keriso ai sea leanga le unga ka lenga i Iesu le whaletanga mo kako a whaila o tatou o tangata whātua tua tatou oti le tino le kau ki mauki moa kau ke maua le pale o le ola le ma le ola e whakawau le malo le ai a whai e kau ke le whakua mo kako le kumau e kau ke le maua la le pale o le ola le pe o fola mai i le kalesia le i sembran ai le ngaka hoi lea e ka umai e o tātou o tangata e whaia ina tātou te le manu malo o tangata whaia ina ma tangata le manu malo i le savalinga le kalesia Keriso le kau ke e kimi o le tangata na e o ia le mea le whai uetara le mea kau le oki whanua ai a tātou whamaoni mo tātou manu malo ina ia whaingatā ma pōpuanga o le savalinga ma le kalesia le to te soifua i mama ola kasi leo kako oki ai a kako le mangmalu mauki o le e lua oki o le auki e kako o le oki le kingo ko e oki ma le anganga i le paafi e whaua o le asea o onga mo tātou le whiawhini a o tātou iai pēr i le kalesia Keriso. I le lea o ngā tupu langa o tātou iai. E le o mai ai ia semurana ia kākou Samoa. O le tautala mai le kalesia semurana i le kalesia i Samoa. Samoa New Zealand, Samoa i Samoa. Samoa Australia, Amerika, whea lava o e alala i oe o Samoa. Le uwha mana tu mai e kalesia le se mrona ia o ma kako uma. Ia, tatou tu mau. A le ngai wharongo e amakama. O le mua ma le muri, o le nga oki a uola. O le nga oki a e ua koe ola. E ise tangata na whai se mea wapenga. Ngā o tātou wale i au Iesu Keriso. Na maliu, a o leo o toi soifua mai. O lo o soifua pēr. O sea o ngā le mo tātou e pei o le kalesia le i se mrana. Le o tātou whalongo longo i e le whiawhine li. E whamanatu mai a tātou. Ia le tua i ngā soifuanga, ma le tua i ngā auaunanga, ma le tua i ngā ongosai. Kako ke whakarikali e tono le kalesia Keriso. Amen. Se ia o lai le sole. Tātou tū mawai. E ere kako kau. Auangi e awe sea i lo whina ngalo mau a whawhau kau i lea. Alleluia. Ole pale o leo. Kako kene mau e larongi kau i lea. Kau ke mau le langi.
kau ke mau le malo le tua kau ke mau el pale le pea tatu tu se I ho o ili ia tau ina ia galilei mai le ngang pa ia le fiafi fa la tele atu la na upu yo to ina ngalo mo to luto so ali atu le ngang pa ia ele to fa longo ma le to fa fonga mai fo I folfolino le upu le tua ia nei tu la so ele ia se ato to ia mau a le mata talo ia to fai tau fai la ngona fa tas la nga le fa mai le ta wai le nganga o le tua o le mea le o feta lai mai ai le nganga I ekalesia o le nganga o le tua e feta lai mai le ekalesia le anga o le nganga o le tua po le nganga pa ia o le fa nga yo I na mea uma I tonu o le ekalesia Kristo a le fa mai mea le o feta lai mai ai le nganga I ekalesia le nei e fiafi le te talo ia ngā lue tu pele nganga le o le tua I lau fina ngalo mo tātou loto I e me tu la le fiafi e whamani e tenu mai e tua le fiafi pasta I e tu ina tu lope I sau noa ngā mui mori a na ka umai leo ta le fiafi mani ngā whālo e le tua te ilo tātou polkalame na ne fiafi o polkalame whaiu fo e tātou au nanga o le LAOAI o tupu mo oe ia so taitas I walawa se whamalusi au se whalai au ia mo tātou umalawa wal tātou 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 ia awane I ngalo ia te tātou o loo angalilei mai pea Iesu o lo faatali mai pea o ia te oe ia o le teimea te sala mo ai e peo tātou whaalongo le kalesia I Efeso tātou amata ia nafu ia nei o tātou maua le tau I peo na whaasoa toa I pokalame nia thiafi ia ma le nganga whaaloalo mo le toa le whaaftaitele ia I lo tau taimi whaaunoina Nisi o taurolo o ilungo o ngā luenga, maua lava le awanoa matau tuli mai nisi o tātou pokalame, nisi o taurolo o whiangai ma whaiwalo fia ao I tono mauta malawa. Ia alo whaonga ina pēr le taimi e whaalongolongo mai ai. Ia peo na tutu la au atu tātou pokalame. Ia o le upu lava ia le tua e whaamalusia I tātou umalava. La fo ise fesosoni atu ia au nanga e le ise atu atoa ia ai fa atoa ele nganga pa ia ele loto mo fina ngalo se meu fesosoni me fo ile tua ile au nanga ia tatou te fifa mafana fana I mo tatou fa manu losi ai pea ile wala au pa ia le tua ia te tatou malava ia ai mo le atu le nganga fa tele I lau fa soa ia yo ainga ia o lau whaasoa atu I e o loo tātou walo lofa ina ia o lātou la ngona le upu, le tala le lei, le alofa o le tua ia I o tau ainga ia ai mo le atu le whaamalo ia o le whaaftai ia ono le tātou o nanga fo I nea fiafi ia o le so o mai le so mai whawhenaina ia pale ia mai waito muli palauli sa vai ia wale whaawawina o le au nanga e peo na iai whaaftaitele atu ia I lato umalava le mwhai o na misi I tele o pokalame ia o lo whao ngata fo le taimi ia a wale tātou ngā luenga o lo tātou ngā lue whatasi ai le whaasala la wina o le tala le lei o le malo le tua ia o stala na le fiafi me te nei le tinu ia e tu sai fo I maleo no to ina mai ia tātou whilo I pea lungo pea mo ngalo lea I lea taimi malea taimi ia ai fo isa wha malosi ia sia mai ia o ngā fo I mo maua e whaalongolongo ia mata pena I fo lea ngai le taimi o mai le sawanga ia te tātou e le taimi o mai ai le tofo tofonga ia te tātou e awani o tātou
mawhanawhana i le mea o tatou iai. Tatou tā pena masauni. Amen. Ka fia pale i le pale o le ola ale tunu. Amen. Amen. Ia o manuia fo le loto le fiafi. E le o seisianga sau koe a mail fe au le i e kalesia. O le na maliu ma toi soifua manu malo mai. Mo i tatou uma. Le kalesia, le au pa ia ma lau whatotua. Lea ua whata mau a inga i le whaa tua e peo na iei tatou tusi le fiafi. Ia, ma le nganga whaalo alu. After tele lava ia tuna tu lo sunga le tinu mo le fa mai ai no tato pokalame ni fiaf ia after pas ola tato tatalo lo mato te ma o le langi after tele ona lo upu le fiafi after ia pa ia mato langona ina la fa unga le fiafi Mato langona ina foi lo fetalai mai o mato roto e ala i le upu lo mato tua. Ia o se upu e to e whamanatu ai la ue kalesia mai mato uma o lau whanau lo mato tua. Ua mato ia i aso whaingatā. O aso ia o molimau mai ei la ua fionga. E pe o le tusi a le apostolo e nona tali whaaleanganga o Timoteo. O aso e ngā tāi e o mai ai aso whaingatāru mātou atua. Ai whawhitai ta mā, whawhitai a ngā ngapa ia, e te le o tū rafo ina i mātou. O lo e whesoa soani mai, ma whamanatu mai, ma whailoa mai ia i mātou. Ina ia mātou tū mau se ia o i le unga. Ona e fo ina leo le pale leo le ola ia i mātou. Ia mātou manu malo, ona leo o le oti whalua ia i mātou le mātou atua. Te mawhaftai mo la upu, e le langona ua whamanuia ina le tino keriso le ne fiafi, le au kerisiano o le au whaatuatua, e maise o te ngata o sio mātou atunu pele o Samoa. Le ngata o tutonu o 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚎 sio mātou atunu pele o Samoa, e maise o o lo whapena o nā umau i atu numa mao o na o le sailinga manuia o le tino le lei no mātou atua. Ai whawhitai o lo e whamanatu mai a te mātou. E sili lava manuia whalelangi. E sili lava ia lo mātou taugi o uma o na e tā pena mai saunia moi mātou i le langi lo malo ma le ola lea e whawawau lo mātou atua. Ia whamanuia le tino keriso i le leia fiafi e maise o e sa mai moa mai ma mata mai foi ma whalongolongo mai lau upu le leia fiafi. Ia whamanuia atu i o lato loto e ala i lau upu lo mātou atua. Ia o ngā ina ia tā oso ai i mātou uma. Ina ia tupu pēr lo mātou whatu atua e ala i lo mātou whalongolongo i lau upu lo mātou atua. Ta mā whaftai le lava upo tangata e la i au ina ai lo wanga le leima lo walo whatu noa i le leia fiafi se mo whamalo ma whawhitai i lau fio i mea uma. Talo le li ia whamanuia ia le uso ia mai ma le leia o nanga lo mātou atua fo ai le poto ma le tamai whapenao na whaatautai ai le leia ala ata ina ia o atu ina i mātou tangata i so se tulimanu. I so se tafo le nei la rolangi o lo whapena o na nonofo ai ma sa ili manuia ina i mātou tangata o mātou atua. Ta mā whamanuia hoi le sunga le whaife au ma le whaletua le nei e kalesia, le nei maota o lo tatala o na whaitutoa, ia mātou te o mai, ia e moli e tuai la upu. O le malo lau fio i nai mātou tangata. Ta mai le lava mātou upu e la i au i nai o lo walofa tu loa o mātou utua. E tau ia no mātou whate atu i nei e fia ia vi ia oe e whao. Ta mai se upu o mātou tala ia i o le tusa ma lau whaafonga nei fiafi o mātou utua. Ia whamangalo mai lau i mātou. Ia fui atu mea uma i lau fio i nai ia vi ia ma vi ia ai oe whao. I le whangaloina si o mātou atunu pele o Samoa. Ta mā
le fai tu au le mātou te talo I si o mātou watunu. Se e whamanuia te maitai pāle mia marana tā peneta. Whamanuia foi le tua ngai. Ua o le taimi mātou te o mai whatasi ei na ia tā pena whatasi si o mātou watunu. A wā se manuia tō mai le langi mai lau fio na mātou watunu. Ia maua si o mātou watunu le whealo whani moni mai lau fio. Ona manuia lea. Ai atulia le li o le rangi nei, maana tonga fiti, maana mai lei, tau mawhai mai na I whatupu fe ese a inga, I to tonu si o mātou atunu o mātou atu o tama, e le pu'u o au. E te whafofonga fōi le mātou te talo tama. Ia e anga le lei I tai o si o mātou atunu. Talo le li e le whangaroina I 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 mai Jerusalema mātou te talo, Nei whatonu I mātou te talo mo le while mu I Jerusalema. Ta mātou te talo lea. I ei le while mu I Jerusalema. Mai se o lo nuu Faaaliga sae Peru sae 𝚟𝚒𝚍𝚎 sae ta uma. Mai se sae masisifo mātou 𝚗𝚑𝚡 Ia tu wai le angelu sili ma le peruafu. E pei fo'i o na sio e angelu ma lato peruafi le perofeta I tō tana ro mātou tua. Mātou te talitonu. E whapena o na e whaia ia Jerusalema mai 𝚟𝚒𝚍𝚎 I aso uma o mātou. Tala mo le while mo le raurangi, ta mā o mea uma o lo I lau pule, a wai tū lau pule, e ao lau pule, e tū tasi lau pule, I le rangi ma le raurangi ma la roifo le raurangi nei, o la I o wa ia o mātou. Whamangalo mai ma ua ona, I le nei e fiafi. Ai e fo iatu mea uma I lau fia, o le vinga, o le whamanu, ma le whanetanga, nei māso uma e o atu I le whavavau, e whavavau, ona o Iesu, ua mata talo mua lau ato le. Amen, Ia, soifuia, ma ia manuia sa mole atinu peli, ma ia tau nei, ma le toina, ia le atinu malo fulu, ma o te alofa tele mo tau, tātou toi whiloai, ia I le tātou pokalame pe ona iai lona whatulanga ina, ono Iesu. Amen.